lelaphi lelasemthatha. Because uThixo when ethotha ngamabandla uthetha ngebandla lendawo. Xa ethetha nge-unity of the body of Christ, ibandla lasemthatha elinye nebandla lasemonti elinye, ibandla laseqonce, ibandla lasengcobo, ibandla lasequmbu, lakutsolo, Mount Frere, njalo njalo, ethetha ngebandla elinye. Ndibulisa ibandla lonke lenkosi Yesu egameni lenkosi yethu Kristu Yesu. Amen. Lento ndizawuyithetha, lento sizoyenza apha, i-greater part yayo seyenziwe. Mna kukubetha nje gaba ndigqibezele oko ubawo sele ekwenzile according to i-grace andinike yona. Xa sithetha nge-glory of the latter house, kufanele si-understande ukuba kukho steps ezilidela to that glory, and as steps zilidela kula glory zi-includa ukuba sibe sizinikele ekumthobeleni uThixo. Zinida ukuba sibe sizinikele ekuthini sawufunyanwa sonile siyaguquka. But I want to tell you something. Xa uThixo ethetha ngenguquko kusukuba kutheni? uThixo ufuna si-operate legally ngokusemthethweni. Ubawo ufuna ibandla li-operate lingena kumangaleleka. Jonga uYesu emi phambi koPilato. Umi phaya uyakuvalidatwa ubusindisi bakhe kwi-court ekhotshelwe nguPilato. Because uphuma ezulwini ngenjongo zokusindisa abantu. There was a meeting between God, 24 elders, the 4 living creatures, and the 7 spirits of God, deciding on icebo lokusindiswa komuntu. Kwaphuma i-decree from heaven ukuba umuntu akazusindiswa ngaphandle kokubana kuphume umuntu ezulwini ezemhlabeni. Xa esiza emhlabeni, i-responsibility yakhe kukuthi capture okanye kukukhulula nokuthabatha umuntu from isandla se-principalities zesono. Mayibonge inkosi. Akakwazi uYesu ukuba anga-operate kuleyo area echaphazeleka
izono ihlabathi elibanjwe zizo. So for him to be legal in operating kule area operator kuyo, kuye kwanyanzeleka into yokubana aqale afunyanwe engenasono. So as John prophesied to John, nanso imvana kaThixo ethwala isuse sonke isono sehlabathi. Xa ethetha lawo mazwi ucela into kokubana Jesus Christ akazuma nje kwela qonga lala court, kodwa uzawube ehleli njengemvu elungiselele ukukhelelwa ntoni izono zehlabathi. Now njengobana emile phaya abazalwane, uPilato umi njengombingeleli ovavanya okanye o-examina imvu ezawukhelwa, ikhelelwa ukamagushela isono somntu. So John, uPilato umi to see to it that ilembu lena ayinaziblemishes, otherwise I qualify ukuba ingathi set free abantu ezonweni. Besides that, there are other authorities. Njengoba esiza ene-authority yezulu, kukhona ezinye i-authorities ezikhoyo ezi-operator legally. And that's no way iqonda into yobana amadimoni, ii-principalities, omagunya ozilawula iziphatha hlabathi zobumnyama nemikhosi yomala abakhohlakelwa sobezo, they operate legally. When you enter their area, kuyanyanzeleka into yokubana ube kanti uphethe i-decree from i-court yasezulwini. Otherwise, you are not allowed to enter that area. Most people, they get their families zibe injured because by entering the area abangagunyaziswanga to operate in. Certain things ziyasehlela because the operator kwi areas esingekho delivered to operate in. Then yehle inhlekelo, yehle inhlekelo. When we speak about spirituality, we are not talking about excitement, but we are talking about a life eyildele ezinikele kwintando kaThixo. A person ongazi Thixo but onobudlelwane noThixo. And the glory of the latter church is here to address izidingo zebandla who may be operating illegally. And for that reason, icebo lenkosi compromised. Now, it's not only the glory of the latter house, but it is also a restoration of the church.
If the foundations are broken, what should the righteous do? Today, in the pulpit, we have gimmicks and theatrics. As idala, the preacher, he end up by an idol to the listeners or to the congregation. Today, in the church, we have lento sibiza ngokubana i-message elungiselela abantu. Lo message elungiselela abantu yenza ukuba abantu bacinge ukubana ukukhonza uThixo is about worldly prosperity. We found that siphumile endleleni kaBawo ngokuthi si end up siba lovers of money than seeking God. Ebandleni ibandla liyekile ukushumayela in repentance and forgiveness of sins. Kushunyayelwa i-promises ze-flesh, izithembiso zenyama, igain yasenyameni. Uthi uYesu kunceda ntoni ukuzuza ihlabathi then ulahlekelwe ngumphefumulo wakho? uBawo uthi bazalwane, this now is the last generation. The last covenant and the last message. Undibonise i-watch in the sky. Xa ndithi ndiyiqwalasela le watch, it's a digital watch. It's a stopwatch. I-hours go zero, ne-minutes go zero, kubaleka i-seconds kuphela. Jesus Christ, when we say we are the body of Christ, that means we do whatever we do in the name of Jesus Christ. What does that mean? It means we are to do things the way Christ does. Ufanele senze izinto ngolu hlobo uYesu azenza ngalo, okanye ngolu hlobo ebezawuzenza ngalo ukuba bebembona abantu ngenyama. Everyone who is baptized into Christ Jesus, only umuntu obaptizelwe kuYesu uyamambatha uYesu. Kungabonakali yena, kubonakale uYesu kuye. Sithi xa sithetha, we are the co-carriers of the redemption plan of God together with Christ. Singabaphathi bosindiso, benkqubo yosindiso luka Kristu kunye noKristu. Uthi ke uPaul ayiphelelanga phaa kuYesu. Ayiphelelanga phaa kuYesu. Uthi nathi sibulawa imihla yonke, sibalelwa ekuthini sizizimvu zokuxhelwa.
Now, sizizimvu zokukhelwa ngoluphi uhlobo. Jesus Christ says, othanda ukundilandela makazincame yena awuthwale owakhe umnqamlezo andilandele, the act of following. Andilandele. Uthi uPetros yena xa ethetha, masikhule khulani elubabalweni nasekumazini uKristu Yesu. Do we understand what grace is? And do we understand who Christ is? The body of Christ is comprised of different members. Each member carries a different dimension from the other member. Nomnye bheke dimension ka same God from the other member, making these members ukuthi zibe equally yoked. Then after the equally yoked, kungabikho member that is being compared to others in terms of how great he is. Even Otatu Bengu, they served at their time, but there were many of them who had their different dimensions in the work the Lord wanted them to do. Then there is no one party that we can single out, he will sit and say he was the greatest. In fact, if they were truly called and were true followers of the Lord Jesus Christ, they would not dare like to be called the greatest. Because the more you grow in grace, the more you don't want to be called the greatest. And the more you grow closer to God, the more you see yourself as nothing. Hallelujah. The glory of the latter church is here to address irregularities in the body of Christ. He is here not to uzokitaza thina. It's not something tribalistic. It is very spiritual. God is talking to the people, not to us as amaXhosa, not to us as Abenguni, not to us as Amazulu, but is talking to people. The revival is for the end of the world. I mean, the rest of the world. Certain people, they call Christ as Umjuda, because bamamele ngendlebe ezi-tribalistic. Bacinga ukubana zezi-tribal wars sizilwayo kweli lizwe. UmZulu abangubuzulu, nomXhosa abangubuzulu. But when it comes to heavens, it's not like that. God has an appointment with the souls that are lost and the souls that are going to be screaming like babies because balahle into bebeyinikwe ngesisa. The church. The church is divided into many pieces. It's fragmented. And because of that, the church has fallen away from the seat of glory. God
is here to restore that glory with the glory that is greater than the first glory. Mayibonge Nkosi. Andifuna uthetha ngendlela that will make you forget what you have had. Because excitement iyabenza abantu athi umshumayele ebaleka ya athi bingengomlili binto endingayazi entendeni. Yet abevanga noba bekusithwana. Ngicela sifunde nje quickly. Sifunde nje quickly. Romans chapter 8 verse 18 to 20. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Father. Thank you, Lord. Romans chapter number 8 from verse number 18 to 20. Isihlokondaba sithi ubuqaqawuli obuzayo kuba ndigqiba kwelithi inhlungu zeli xesha lakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli obuza kutyhilwa kuthi kuba ukulangazelela kwendalo kulinde ukutyhileka koonyana bakaThixo kuba indalo yalulanyiselwa okungelutho kungengakuvuma kwayo kungenxa yowalilulamisayo. Amen. Every single human being on earth connected kwindawo ezimbini. It's either connected eHadesi okanye uconnected eparadise. Life yomntu ngamnye is ordered by either iparadise okanye iHadesi. uYesu uthi, upon this rock I will build my church. Even the gates of Hades, phezu kolulwalwa ndiyakulakhela ibandla lam, namasango eHadesi awayikumelana nalo. I-agenda kabawo kule generation yet, which is the last generation, kukuba le generation ibuyele back to seat of glory and walk with God again, so that ikwazi ngoba imuva in the spirit uphinda ibe nayo iglory eyinikeza ipower to deal with iHadesi. Okuthakatha, okuhenyuza, okuhetleza, okubulala, indiyo the fine print, indiyo inzondo, impakamo, zonke zi-influence yaseHadesi. Now uba ufuna ke ngokuyibandla ufuna unika ibandla i-order to go and free abantu eHadesi, and you have to be intentional like I am, because I'm not just talking to the flesh. Yes, I'm telling them
But I'm speaking to the hardest to release God's people. This is a warfare. And we fight in different fronts. Oh, Jesus Christ. Banda has to have that authority. Ubawo ezawuthuma umuntu. Uhlalwa the same meeting ebihleliwe before kuze uYesu emhlabeni. Same meeting. The 4 living creatures, the 7 spirits of God, and the 24 elders. Zonke zihlala meeting ngomuntu ozawuthuma. Because umuntu ozawuthuma indlela azawuthunywa ngayo yiyo ezawudetermine ukuba which kind okanye which type of angel that must accompany that person. When you operate legally, there is no way that amadimoni ngeke oyike awusithi qi. Andisithetha kakhulu, ndawuthetha ngenye imini. Ngeke amadimoni angoyiki. I-reason edala onyana bakaSkeva bambethe, badlalwe ngamadimoni, bade babahlubule bayihambeze. It's because ba-operate illegally. A preacher eshumayela illegally is better experience of better ngamadimoni, because immediately you preach, you are waging war. And amadimoni okanye omagunya nozilawuli, they see you as a legitimate target. When they see you as a target, they strike with whatever they have. You better be sure, because the police lendlela xa limile likubonwa iathaya yalo ukubana li-authorized ukuma phaya. So uThixo ngale glory inedala oathi makuqalwe kwi-repentance. He wants to legalize the church so that ibandla li-operate legally. When you operate illegally, you find yourself usenza laa nto ibixelwa apha yokuyokuthwala, uyozama usupplementa amandla ngoba udesperate, awekho. But when amandla ekhona, they speak for themselves. So ubawo, with this church ayiraisayo, ufuna ukuphelisa all other religions. Zibuyele kubawo zithi, this is the kind of church. Because irreligion ngabantu abafuna uThixo abangamaziyo. Irreligion leyo. So the glory isebandleni, kodwa it is not revealed. And God wants to reveal it yasemthatha, because ubuqaqawuli bakhe ubawo buthe chapha. Once ubuqaqawuli buthi chapha, ibandla liza operator in a dimension uThixo ekudala efuna li operate kuyo. There is a mountain
echazwa nguIsaiah. Kawufunda uIsaiah chapter 2. Ngiyasonga ke ngoku. Athi kaIsaiah chapter number 2. Yes, Nkosi. Isaiah chapter number 2 verse number 1. Isihloko ndaba sithi iZayoni iziko lomulo lwehlabathi ulawulo loxolo kwelimiweyo. Verse number 1. Ilizwi libonayo uIsaiah unyana kaAmotsi ngokusindisele kuYuda neYerusalem. Ngeke lokhu kuyakuthe kupheleni kwemihla. Indaba yendlu kaYehova ivelele ezinotheni zazo iintaba. Izongamela induli zibe ngumsika ukuya kuzo zonke inhlanga. Uyakuhamba izizwe ezininzi zithi izani sinyuke siye entabeni kaYehova endlwini kaThixo kaYakobi asiyalele indlela zakhe sihambe ngomendo wakhe kuba kuya kuphuma umyalelo eZayoni nelizwi likaYehova eYerusalem. Sicela uyibambe ke ngenxa yexesha. Amen. uIsaiah abazalwane uveza iplan kaThixo for the latter church. Ukuba iplan kaThixo ngebandla lokugqibela. Ukuba ibandla likaThixo kufanele lioperate kwi-dimension yakwamoya. Eli bandla kufanele lioperate lisebenze likumoya. uAdam zange axelelwe ukuba makathiye izilwanyana athini. Wayengenayo nencwadi afunda kuyo to name izinto indalo yonke, kodwa wayithiya amagama successfully. The reason yalonto is because ngela xesha wayesahamba kwi-glory kaThixo. Now ibandla once limuve kwi-glory limuva ngendlela higher than ukuba lona linokuyiqonda. Because once ibandla limuve kwi-glory, there is no power, no dominion, no principality above ibandla. Once ibandla limuve kwi-glory, ibandla limuva kwi-position uKristu ebemuva kuyo ngokwakhe. Now as ibandla abazalwane, ubawo uthi he has come to bring the glory. Once ibandla li-operate above i-expectations, li-operate kwamoya ngqo, andithethi nge-emotional high, andithethi nge-excitement, but ndithetha ngoku-operate kumoya. Ndidla ngothi ke xa ndithetha ukuba ngaba urola apha, uxhumaxhuma apha, ukuxhumaxhuma ongena ukwenza xa uwedwa, you still need to be serious about your worship. The cry, inyembezi ozikhalayo kanti ngeke uzikhale xa uwedwa. Ubanjwe emotionalism, uyazenzisa. Uba ngaba uxhumaxhuma because uamen emninzi, uvuthiswa nguamen. Think again. The Lord ithi kum, my son, you are my apostle of the time.
I want you to send this message to my church. Tell in leaders of the congregations, in ministry yazo mazilungise ulungiselelo lwazo. Even ulungiselelo that bridges the gap between religion and spirituality. Bafundise a message that will take the church from the church pews to the throne of God. A message that calls the congregations not to fill the church pews. God was this presence kaThixo, because uThixo ufuna interact nabantu. Ndithe xa ndijonga ndafumanisa ukubana uRonda engceleni ba wandikhilela gqibe wathi impilo nendlela yokukhonza eqhutywa ngabazalwane bakuRonda yile afuna yona xa ethetha ngokukhonza in spirit. Ubawo akazifuni i-gimmicks, theatrics and philosophies of men. Ufuna abantu abagenuine. Ngicela simeni ngezinyawo. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. On top of the mountain, ibandla alikho divided, united. On top of the mountain, a unity yakhona ayifani ne-unity yabantu abavumelene babasebenzisane. Kodwa unity ezalwa yi-oneness of the spirit. On top of the mountain, kulapho khona umzalwane nomzalwane unikwa i-authority over every single principality and power edala isono. When you speak as a child of God with the glory that has descended, there is no resistance in the spiritual realm. Once sifike entabeni, nobody will say my church. In the realm of the spirit, amathinga ayaphela. Glory to Jesus. Therefore, the glory of the Lord, the glory of the latter church is here. Ubawo wants to restore to the hearts that says, Nkosi, if it is to be, start with me. Start with me, Lord. I want to be restored. I want that power. I want that power. Ngicela bandla liphakamisa izandla kuloo ndawo likuyo. Kuloo ndawo nikuyo phakamisa izandla. Before we make a declaration, phakamisa izandla. I'm not standing here for fame. I'm not standing here to buy your amen. But I'm standing here as a vessel uThixo ekufanele ayisebenzise ngokuthanda kwakhe. Today we are bringing an end to our own system esizi-inventileyo noku-institutionalizwa kwe-gospel nokulinyazwa kwecebo likaThixo yi-Babylonian system. The church has become a harlot
It has confused even the governments, the church. The church, many of us claim to be the children of God, yet we are the carriers of the mark of the beast through the adoption of the system of the world. Itindangoma hello mlilolo. Sinomlilo kaJehova umlilo oyingcwele sinomlilo kaJehova umlilo oyingcwele with your hand lifted as a sign of surrender, you are saying to God, Father, now teta after me, Nkosi, Yesu, Yeshua, sizinikela kuwe. Thoba umlilo wakho. Ndizinikela kuwe. Umlilo wakho. Mawehle kweyami inhliziyo. Ndilawule. Amandla lomlilo. Mawabonakale empilweni yami. Abonakale enhlizweni yami. Angcinwe ngabantu. Bawo othandekayo. Simi phambi kwakho silibandla. Silibandla lasemthatha. Sizinikela kuwe. Siyamkela iglory. Siyamkela ubuqaqawuli bakho. Ubuqaqawuli bebandla lokugqibela. Nkosi esibamkela ubuqaqawuli. Sisiyanga semva. Zonke izinto ezichasene necebo lakho. Sisiyanga emva zonke izono. Izono zethu ngabanye. Kunye nezono zebandla. Silibandla asikukhonzanga kakuhle. Sinikela kuwe moya oyingcwele. Siyazithoba phambi kwakho. Egambeni lenkosi yethu Kristu Yesu. Mawehle umlilo. Mawehle umlilo. Thandaza mzalwane. Uratha siyana kashoya. Sinikela kuwe moya wenyaniso. Moya oyingcwele, moya omnaphakade. Amandla ovuko lwakho. Bawamanifeste bawona amandla onke. Nalapha emthatha. Nalapha emthatha babonwe ukuba bakhona abangabakho. Thatha indawo ke moya oyingcwele. Thatha indawo moya wenyaniso. Moya oyingcwele sisinikela kuwe ukuba bawona amandla onke as you have promised
ndawo siyamkela moya ingcwele washiya lirabaso niyedo sidibyo shalando litashundere brokodi yaslado se riala hasada brakano se yala hadosias rita sonika da sele profocias lamo yala retasiele ketese shike kwa lebra fasine la hasoya brenda retosia kashoya ela privocazione le etesias rebano sala kashia atitosia moya wenyani so sinikela kuwe bawe ingcwele imbeko ubukhosi ulawulo ubungangamsha nobukumkani bonke in the name of Jesus sinikela kuwe moya ingcwele. Baba egameni lakho namandla wena uphakeme ubuthixo wemfihlakalo ubuthixo ojulile unguthixo wesiqalo nesiphelo namhlanje sibulela bawethi imfihlo zezwi lakho ebesikade sidukile singazi siyazi moya ingcwele ukuthetha kwakho kule ndawo unenjongo ngomsebenzi wakho webandla lakho namhlanje wonke ongenile kule ndawo moya ingcwele uyathinjwa intimba yekingdom yakho yonke imimoya bikade sibophile yonke imimoya esayifunda sidukile namhlanje siyaphenduka lonke ibandla lakho libuyela kuwe ngegama likaYesu siyalithimba libuyela back to you Lord in the name of Jesus amen. Siyabonga kakhulu sigqibile bathandekayo. It has to involve every single one of us who receive the glory of the latter house. Siyabonga kakhulu. Amen.